public tout ensoleillé, un petit moineau sur l'herbe est tombé, un gosse en haillons sur l'oiseau se jette, mais une brave dame d'un geste l'arrête. Que fais-tu gamin, laisse-le partir, ça t'amuse donc bien de le faire souffrir. Moqueur le gosse répond, voyons la petite mère, on se connaît tous deux puisque l'on est frères. Car moi aussi, je suis un petit que la misère a fait tomber du nid. Pauvre petit, je suis le moineau, je suis le titi, je suis le gamin de Paris. Par les rues, je me faufile. Et au vent bataillon, mais toujours content, je vais tout droit sans me faire de bilan. Je suis farceur, je suis blagueur, ça y a pas d'erreur. Mais comme au fond j'ai bon cœur, ah ça oui, tout là-haut je vais grimper de peur qui s'ennuie, remettre mon frangin dans son lit. La bonne dame émue lui dit, mon enfant, t'es tout seul, veux-tu que je sois ta maman? L'enfant a dit oui, elle l'emmène chez elle, lui s'étonne de tout, c'est une vie nouvelle. Mais en grandissant, il se trouve gêné, il ne pense qu'à une chose, c'est sa liberté. Dehors le soleil éclaire la grande route, c'est le printemps qui chante, joyeux il écoute. Alors un soir il est parti, laissant seulement ces quelques mots écrits. Je suis le moineau, je suis le titi, je suis le gamin de Paris. Dans la vie, faut que je me faufile. Je suis grand, j'ai 20 ans, faut que j'aille de l'avant. Bonne maman, te fais pas de bilan. Je suis farceur, je suis blagueur, ça y a pas d'erreur. Mais ne crois pas que j'ai mauvais cœur. M'en veux pas, tu le sais bien, quand ils ont grandi, les moineaux se sauvent de leur nid. Maintenant la brave dame a des cheveux blancs, et souvent elle pense à son grand enfant qui s'est envolé, l'âme vagabonde. Reviendra-t-il un jour, c'est si grand le monde? Mais voilà qu'un soir quelqu'un a sonné, un sergent et la sergent décorée. Monsieur, vous demandez, lui n'ose rien dire, puis soudain s'avance dans un bon sourire, et la prenant entre ses bras, il dit, maman, tu ne me reconnais donc pas. Je suis le moineau, je suis le titi, je suis le gamin de Paris qui revient au domicile. Je suis pas riche maintenant, mais je gagnerai de l'argent. Bonne maman, ne te fais pas de bilan. Je suis farceur, je suis blagueur, ça y a pas d'erreur. Mais le travail ne me fait pas peur. Mon devoir envers toi, maintenant je l'ai compris, c'est mon tour de réchauffer ton nid. C'est mon tour de réchauffer ton nid. C'était une pauvre enfant trouvée, son nom sous une porte comme un chien. De braves gens l'avaient élevée, et comme leur fille il l'aimait bien. Quand sa maman l'a mit au monde, ça devait être un matin de soleil. Comme l'astre elle était belle et blonde, sa joie mettait le cœur en éveil. On l'appelait Fleur d'Atelier, sa chanson calmait nos misères, car elle savait faire oublier le souci des heures amères. Avec sa petite robe de catsou, elle était si fraîche et jolie qu'un beau matin j'en devins fou. Et chantis c'était pour la vie.
Mais un soir de paye toute palote, elle fit son paquet sans un mot. À tous elle tendit sa menotte, ça me donna comme un coup de marteau. C'est pas possible, faut que je vous voie, balbutiai-je, vous nous quittez. Ce n'est pas moi, dit-elle, on me renvoie. Puis elle se mit à sangloter. Pauvre petite fleur d'atelier, lui dis-je, pourquoi tant d'alarme? Ah, vous pouvez me les confier, je donnerai tout pour une de vos larmes. Dame, si je ne suis pas bachelier, je sais comprendre toutes les misères, et je peux vous les faire oublier. À deux, les peines sont moins amères. En 3 mots, elle me conta sa faute, toujours la même, Fils du patron, Des serments, un souper de la haute, bientôt mère. enfin l'abandon. Vous, mademoiselle, fiche d'un air stupide, c'est mal, mais ne pleurez pas pour ça. J'ai du cœur, je suis honnête, solide. Si vous voulez, on se mariera. Prenez garde aux fleurs d'atelier. Un matin, le séducteur passe. Il parle bien, vous le croyez. Mais de vous bien vite, il se lasse. À cet homme à ce sans pitié, il voudrait ainsi qu'une fille. Préférez un brave ouvrier. Il fera de vous une mère de famille. À l'ambulance, quand on l'emmena, le major dit: Foutu, pauvre gars, pas la peine de déshabiller, y a rien à faire qu'à le câliner. Mais le blessé, ouvrant les yeux, cria: Les boches, les plats, mon Dieu, n'hésitez donc tous, prendre mon drapeau, vous ne l'aurez pas, je suis parigot. L'infirmière, une fille des faubourgs, s'approchant, dit avec amour: Fais dodo, mon petit Marino, t'es un homme, t'es un vrai costaud. Près de toi je remplace ta petite femme, je te soignerai de toute mon âme. Fais dodo, ne pense plus au drapeau, pour sauver ta tonne et ta peau. Tu peux croire une fille de Belleville, Parigot, dors tranquille. Sur l'ambulance tombe les obus, tout craque, bon sang, rien ne tient plus. Alors quoi faire de nos blessés? On peut pourtant pas les laisser. Mais le parigot criait plus fort: un drapeau, je l'ai caché, mon vieux drapeau. L'infirmière, la fille des faubourgs, sous les balles lui chantait toujours: Fais dodo, mon petit Parigot, t'es un homme, t'es un vrai costaud. Près de toi je remplace ta petite femme, je te soignerai de toute mon âme. Fais dodo, dors dans ton drapeau, c'est le rêve, vois-tu, le plus beau. Tu peux croire une fille de Belleville, Parigot, dors tranquille. À notre secours, personne ne vient, on va mourir tous comme des chiens. la maison brûle. Les gars, y a le feu! Les poches arrivent. Se sauve qui peut!
belle Parigot de son lit descend et vers le feu marchand rampant. Dans la fournaise se jette d'un saut, n'agis maintenant en mon drapeau. Les Prussiens virent en arrivant près d'un tas de sang une femme chantant. Hey Dodo, mon petit Parigot, t'es un homme, t'es un vrai costaud. J'ai compris moi qui ne suis qu'une femme, la grandeur, la beauté de ton âme. Fais Dodo, t'as sauvé le drapeau, et le drapeau c'est ce qu'il y a de plus beau. C'est la France et c'est ta grande ville. Parigot, Parigot, dors tranquille. elle était bonne dans un petit restaurant, croyant encore l'amour des hommes sincères. Elle devint la maîtresse d'un client qui disparut la voyant près d'être mère. Et les habitués disaient dans ton argois, C'est singulier comme la petite bonne profite. Ici l'on mange des plats de premier choix. l'air de Paris fait engraisser la petite. Lorsqu'elle ne put cacher sa position, le patron lui dit étranglant de colère, Vous avez mis la honte dans ma maison, fichez-moi le camp, je ne veux pas d'une fille mère. étant sans ressources à la maternité, elle va demander le cœur gros de souffrance si l'on voulait la prendre par charité pendant quelque temps avant sa délivrance. Venez dans 2 mois, Répondit l'employé. lorsque viendra votre poupon qui est en route, on vous gardera pendant 9 jours entiers. C'est bien assez pour le prix que ça vous coûte. Dans d'autres asiles, on lui dit brusquement, C'est pas de permis, c'est une autre affaire. Adressez-vous à votre département. Nous ne pouvons pas nous charger des filles mères. les ironies de l'administration faisaient saigner le cœur de la pauvre gosse. Et les voyous, sans aucune compassion, passaient près d'elle en riant de sa gosse. À la mairie, elle vint demander un secours. Chef de bureau lui dit d'un ton farouche. Vous êtes trop précis, repassez un de ces jours quand vous serez relevé de vos couches. Si vous gardez votre enfant avec vous, on vous donnera de longer une brassière, un beau berceau d'osier de 29 sous, et plus 10 francs, c'est le tarif des filles mères. Elle se dit, je vais retourner voir mes vieux. Peut-être qu'au village, on sera plus charitable. Sans rien manger, des larmes plein les yeux, elle fit à pied la route interminable. En arrivant sur la grande place, elle vit Monsieur le maire discourant d'une voix forte. On couronnait la rosière du pays. À bout de force, la fille mère tomba morte. Avant de chercher à donner de l'argent pour couronner la vertu des rosières, puisque la France réclame des enfants, donnez d'abord du pain aux filles de mère. Hein? De quoi? Un homme à la mer? Tant pis, je ne suis pas de service. Comment un paquebot se perd? Tous vont périr, Dieu les bénisse. Vous dites que je suis un lâche, vraiment? Eh bien, écoutez mon histoire. Elle est triste, c'est à n'y pas croire. Et chaque fois que j'y pense, j'en pleure comme un enfant. Comme un enfant, J'étais pêcheur bien misérable, et j'aimais car elle mettait tout.
Ma Jeanne, une femme adorable, dont la caresse me rendait fou. Un jour un copain me dit: Jean-Pierre, tu sais que ta femme a un galant. Il se voit près de la croix de pierre, quand sur la mer tu vas de l'avant. Moi qui me croyais sûr de ma femme, je bondis sur le dénonciateur en lui criant: canaille, infâme! Tu veux donc faire mon malheur? Tu veux donc faire son malheur? Ma femme est un ange du bon Dieu, il y a du ciel dans ses grands yeux bleus, et je suis bien sûr que la pauvrette, avec nul ne fait la coquette. Elle est toute ma vie, on le sait bien, et j'y tremblerai de mon rien. Qui voudrait briser mon bonheur en me volant son cœur? Un soir que juillet dans l'orage, au loin je vois sombrer un canot. Vers lui je vais en criant courage, et j'aperçois un homme dans l'eau. Je le cueillais sur une lame, quand une deuxième tête apparaît. Je reconnais alors ma femme, dont le regard me suppliait. Comprenant tout, je lui criais: gueuse, je vais te rendre ton amant. Et pris d'une folie furieuse, je rejetai l'homme dans l'océan. Il rejeta l'homme dans l'océan. Je ne sais pas si le bon Dieu peut me reprocher ce crime odieux, mais je pouvais pas faire la folie, sauver ceux qui me prenaient ma vie. Voilà pourquoi quand il y a gros temps, je regarde la mer en pleurant, car c'est en faisant le sauveteur que j'ai brisé mon cœur. Le dernier tourné. Encore un petit verre. À la tienne mon vieux, vas-y t'es un frère. Et le roi bistrot verse le vitriol à ces pauvres fous assoiffés d'alcool. 9 heures, faut rentrer au logis en somme. Dis l'un d'eux. Oh tiens, toi t'es pas un homme. Quoi est-ce qu'à présent on ferait plus le samedi? À la sociale vite, 4 meurs bien servis. Avec ses petits, sa femme l'attend. Il rentre chez lui et dit le cœur content. Et bah quoi, va me v'là. J'ai un peu vu à ça, je dis pas. On a tous fait une bonne semaine, où ce qu'il y a du plaisir, y a pas de gêne. Bien coupoule, quand j'ai bu un thé, tu sais bien que je suis amoureux. Elle dit en se donnant, je te pardonne, mais faut pas recommencer, mon homme. Mais le vice le tient, jusqu'à ce qu'il roule. Dans tous les bistrots, il faut qu'il se saoule. C'est venu petit à petit, maintenant tous les soirs. L'argent du ménage reste à l'assommoir. Les enfants et moi, nous ne pouvons plus vivre. Tu n'es pas honteux d'être toujours ivre. Dans le garde-manger, il n'y a plus de pain. On sera à la rue peut-être demain. Cette vie ne peut plus durer. Mais soudain furieux, l'ivrogne s'est redressé. Eh ben quoi, me v'là. J'ai un peu vu à ça, je dis pas. Après tout, c'est pas une honte. D'abord toi, je ne te dois pas de compte. Ah non? Qu'est-ce que t'as à me garder? Tu vas voir que ça va partir. Si tu finis pas tes chéries, je m'en vais te redresser la mairie.
Il a tout plaqué, il ne trouve plus de place, sa raison s'emballe, le mal le terrasse. Il perd la santé, criant qu'il s'en fout, faut qu'il boive quand même, il est toujours sous. Oui, mais l'ivresse a pour sur la folie, un soir il est pris par l'épilepsie. D'un coup les yeux blancs, raide il est tombé, écumant devant les siens terrifiés. À l'hôpital, faut qu'on le transporte, murmurant au lit que le délire l'emporte. Eh ben quoi? Bah quoi? Bah me v'là. Oui, j'ai trop bu à ça, je dis pas. Guérissez-moi, je vous en supplie, et jure que je boirai plus de ma vie. Combien d'hommes ainsi chaque soir sont assommés par l'assommoir. Plus d'alcool, fermé l'officine. Y aura moins de fous, moins de ruines. La nuit tombe sur la voie ferrée, l'aiguilleur sort de son logis, faire sa besogne accoutumée sur la grande ligne de Paris. Mais sortant de la maisonnette, son fils Pierre, âgé de 5 ans, a suivi le père en cachette par une curiosité d'enfant. Un appel éclate soudain, c'est un train. Et l'aiguilleur à son poste courbé, levant les yeux, voit son fils appuyé tout près du rail, là contre le talus. Un faux mouvement et l'enfant est perdu. Le train dans un bruit de tonnerre arrive et fait trembler la terre. L'aiguilleur est à son levier, qu'il est train de ses doigts crispés. Le gosse, sans se douter qu'il y a le moindre danger, est pris d'une folle gaieté. Et le train passe en ouragan, le gosse applaudit froidement. Le train passible perd ses lances vers l'enfant pour le faire rentrer. Mais le gamin dans son insouciance se sauve pour n'être pas grondé. Il court subitement, il tombe sur une voie où justement un second train comme une trombe doit passer dans quelques instants. Un appel éclate soudain, c'est le train. Le pauvre père s'arrête en frémissant, sauver son fils, il n'en a plus le temps. Le train arrive vite, il faut l'aiguiller sur cette voie où l'enfant est couché. Le train dans un bruit de tonnerre arrive et fait trembler la terre. L'aiguilleur est à son levier, s'il appuie son fils est broyé. oui, mais s'il n'appuie pas, le train s'écrasera là-bas. Dans un effroyable flacon, et le train passe en ouragan. L'aiguilleur a tué son enfant. Le train se perd dans la nuit sombre, et l'aiguilleur par les tremblants, l'œil hagard s'avance dans l'ombre, vers l'endroit où gît son enfant. Puis il s'arrête, son cœur défaille, il recule, quel supplice affreux. Un cri dans sa gorge s'éraille, malgré lui il ferme les yeux. On appelle, arrête ses pas. Viens papa. Le pauvre père se déjole, devient fou, mais il regarde, alors il comprend tout. Entre le rail, son fils est la blottie, tout effrayé, mais à peine meurtri. Le train dans un bruit de tonnerre a passé sur son petit Pierre, qui sur le sol était couché, et les roues ne l'ont pas touché. Brisé par l'émotion, le père a saisi son garçon
et l'emporte vers la maison. Mais le gosse qu'il tient dans ses bras, naïvement lui dit: Papa, regarde donc, c'est étonnant, tes cheveux sont devenus blancs. D'où venait-elle, on ne savait, et nul ne le lui demandait. Depuis des mois parmi la troupe, des soldats partageant la soupe, allant de tranchée en tranchée, dans les abris elle marchait. Et quand la nuit était venue, son corps payait la bienvenue. Nous l'appelions Fleur de Tranchée, et tous les soirs au clair de lune, elle offrait son beau corps de brune, pendant que le canon crachait. Faisant l'aumône du plaisir, elle passait son sourire, se retrouvait dans le délire de ceux qui tombaient pour mourir. J'ai désiré savoir un jour pourquoi la donneuse d'amour allait ainsi livrant sans cesse à toute sa beauté ses caresses. Elle a répondu doucement: si les soldats sont mes amants, ce n'est ni vice ni folie, mon amour adoucit leur vie. On m'appelle Fleur de Tranchée, et tous les soirs au clair de lune, je vais offrant mon corps de brune, quand j'entends le canon cracher. Les femmes soignent pour guérir au corps les affreuses blessures, et moi je donne sans mesure mon cœur à ceux qui vont mourir. Un jour après un long baiser de l'ami qu'elle avait grisé, toute une nuit de ses caresses, une banne passa. Traîtresse, elle est partie tout doucement dans les bras du dernier amant, pendant que l'aube blanchissait, la pauvre fille trépassait. Nous l'appelions Fleur de Tranchée, et depuis ce soir à la brune, elle revient au clair de lune, la pauvre fleur qui fut fauchée. Blanc fantôme du souvenir, l'amour l'a sanctifié peut-être, car une fleur est venue naître à l'endroit qui la vit mourir. Alors te v'là, il est 9 heures. Bien sûr tu vas dire j'ai veillé. Oh, tu t'en fous que ta mère pleure Devant le fric au 20 fois chauffé. Vois-tu ma fille, je suis pas une bête. Toi Claire, t'as des goûts pas comme nous. T'es bien trop mise pour être honnête. Avec quoi que t'as eu ces bijoux, alors tu dis que t'en as assez. T'es trop jolie pour travailler. Sors d'ici, fous-moi le camp, sors d'ici, tu m'entends, je veux pas d'une fille qui fait la fête, pour elle rougir, courber la tête. Pas chez nous, tu te mettras sur le nez, du blanc, du rouge comme une poupée. Si tu veux salir mes cheveux blonds, sors d'ici, fous-moi le camp.
Elle est partie, tu vois la mer, on lui laissait trop de liberté. Tout le monde savait, y a pas de mystère, qu'elle traînait les soirs dans le quartier. On a frappé, reviendrait-elle? La porte s'ouvre, c'est Julot, son petit copain de la maternelle, devenu chevalier du tango. Vers lui le père s'est avancé, en rugissant prêt à frapper. Sors d'ici, Sors d'ici, fous-moi le camp, fous-moi le camp. sors d'ici, Sors d'ici, tu m'entends, tu m'entends? déjà la honte de ta famille, fallait aussi que tu perdes ma fille. Je ne sais pas, vois-tu ce qui me retient? Dans le plaisir de te casser les reins, pour retrouver celle qui t'attend. Sors d'ici, Sors d'ici, fous-moi le camp. Alors de quoi? Des idées noires? Allons le vieux, encore un coup, puis étourdi, à force de boire, on l'entraîne, mais c'est-il coup? Soudain du bruit, de la lumière, et là dans l'infâme salon, à moitié nue devant son père, celle qui quitte la maison, un cri, elle est à ses genoux, tandis qu'il dit comprenant tout. Sors d'ici, Sors d'ici, oublie tout, sors d'ici, viens chez nous. viens chez nous. Comment ton pardon tu demandes quand t'as dû t'en souffrir, ma grande? Ô parents qui tous m'écoutez, pour ne pas plus tard regretter, ne dites jamais à votre enfant, sors d'ici, fous-moi le Manon, je t'aime, mais pour t'avoir, il faut posséder des richesses. Pour toi, je viens jouer ce soir, et j'aurai tes folles caresses. Je te donnerai ce que tu veux, de l'or pour remplir tes cassettes, et de diamants plein tes cheveux, et des bijoux, et des toilettes. Allons jeu, salut d'enjeu, Dame de pique, sois favorable. coupé, je donne carte sur table. Manon, pour toi je gagnerai, et d'or ce soir te couvrirai. Gagné, gagné, Quel destin fortuné, toujours les jeux sourient aux amoureux. tu peux jeter de l'or sans épargner. Manon, j'ai gagné. Je veux amasser de l'argent pour te parer comme une reine, puisque ton cœur est exigeant, ton amour me portera veine. Manon, je vais jouer encore, j'aime tant ton regard de flamme, j'entasserai de l'or, beaucoup d'or, du sais-je au diable, jouer mon âme. Allons jeu, dis-lui l'enjeu, Dame de pique, sois favorable. coupé, je donne carte sur table. Manon, pour toi je gagnerai ce soir tout ce que je voudrais. Perdu, perdu, J'en reste confondu. adieu bijoux. Adieu tes baisers fous. Perdu, perdu, Je m'étais bien défendu. Manon, j'ai perdu mes derniers louis. Je pourrais du jeu aider la chance trop rebelle. Tricher, oh dans ma tête en feu. Quel démon torture ma cervelle.
mais si tu perds, elle te quittera. Ses yeux si bleus, sa taille frêle, C'est un autre qui les aura. ah non, jamais, elle est trop belle. Allons, jeu. Sans lui l'enjeu, Tiens. dame de pique soit favorable. Coupé, je donne carte sur table. Manon, tu seras tout à moi, je serai ton maître, ton roi. Passez, On m'a vu, j'ai triché. voleur. Manon, quel déshonneur. Voleur. C'est moi, on me montre du doigt. Oh, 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 oh. Manon, c'est pour toi. On ne connaissait que lui dans tous les ateliers. C'était le meilleur chanteur des apprentis de Belleville. Quand une chanson de concert traînaillait par la ville, c'était toujours le môme qui la savait le premier. Les refrains populaires de tous nos chansonniers, il les achetait tous, il entourait ses poches. Puis venu le dimanche avec les autres gavroches, au concert du quartier fallait le voir cavaler. En son cœur ingénu, des désirs fous montaient, et les feux de la rampe l'attiraient, le brûlaient. Toi, tu finiras sur les planches, cabotin, ça t'ira bien, lui répétait chaque dimanche, en sortant du concert, tous ses copains, tu chantes si bien la romance, car au jour tu claqueras le boulot. Vas-y vieux, t'en fais pas, bonne chance. Les planches, t'as ça dans la peau. Et comme l'atelier prenait de jour en jour dans le cœur du gamin un aspect de tristesse, que ce mot cabotin le poursuivait sans cesse. Il quitta sans regret ses parents pour toujours. Il chanta n'importe où dans les beuglants de quartier. Mesdames les débutants, on ne les écoute guère. Dans son rêve étoilé, il oubliait sa mère, qui cachée dans un coin parfois venait l'écouter. Un soir n'y tenant plus, dehors elle attendit, l'attirant doucement, elle lui dit: Mon petit, toi tu finirais sur les planches, cabotin, mon pauvre gamin, en habit noir, cravate blanche. Y en a tant comme toi qui crèvent de faim, viens refaisons notre existence. Près du père, tous trois ce sera si beau. Tu dis oui, tu reviens, quelle chance. Les planches n'auront pas ta peau. Ainsi l'enfant prodigue s'en revint au bercail. Son père lui dit alors: Veux-tu tenter la chance, monter un atelier, nous trouverons les avances. Le gosse ayant dit oui, ils se mirent au travail. Mais hélas dans son cœur, la blessure était là. Elle se rouvrit bientôt, encore plus douloureuse. Reprenant comme un fou sa course aventureuse vers l'irréalité, un soir il retourna. Au sien il écrit: vous ne m'en voudrez plus le jour où vous verrez que seul Dieu l'a voulu. Moi, je finirai sur les planches, Cabotin. Ne me plaignez point, car le théâtre a ses revanches. Il grandit toutes nos joies, tous nos chagrins, à l'heure de l'ultime romance. Quand on bras pour toujours le rideau, je voudrais qu'on me crie recommence. mes planches, je vous laisserai ma peau.